Queridas amigas y amigos, bueno, les quiero dar la bienvenida a este segundo episodio de nuestro canal donde vamos a explorar uno de los temas más anhelados por la humanidad a lo largo de la historia, la felicidad. Si bien la felicidad puede parecer esquiva en ocasiones, es un estado al que todos aspiramos. En este episodio nos sumergiremos en los secretos de la mente y cómo la terapia de sonido puede ser una herramienta sumamente poderosa para alcanzar la felicidad y el bienestar. Bueno, la felicidad ha sido objeto de estudio y reflexión durante siglos. Filósofos, científicos, pensadores han buscado comprender su naturaleza y cómo alcanzarla. Sin embargo, la felicidad es un concepto complejo y subjetivo y lo que la hace posible varía de una persona a otra. Pero hay un hecho fundamental. La felicidad no es simplemente un destino al que llegar. Es un viaje, un proceso y es intrínseca a la mente humana. Para adentrarnos en la fórmula de la felicidad es importante comprender los pilares en los que se basa. Y estos pilares son la base sobre la cual construimos nuestro bienestar y satisfacción en la vida. Tenemos, por ejemplo, la gratitud. La gratitud es un poderoso impulsor de la felicidad. Apreciar todas las pequeñas cosas de la vida y reconocer lo que tenemos en lugar de centrarnos en lo que nos falta. Y eso puede aumentar significativamente nuestra sensación de bienestar. Por otro lado, el propósito. ¿A qué le llamas propósito? Tener un sentido de propósito en la vida es esencial para la felicidad. Cuando sentimos que nuestras acciones tienen significado y contribuyen a un objetivo mayor, experimentamos un sentido más profundo de satisfacción. Por otro lado, tenemos las relaciones son las conexiones humanas. Son un pilar fundamental de la felicidad. Nuestras relaciones con amigos, familiares y seres queridos son fuentes inagotables de alegría y apoyo emocional. También tenemos un punto importante que es la autenticidad. Ser auténtico y vivir de acuerdo con nuestros valores y creencias. Eso contribuye a una sensación de integridad y satisfacción. También tenemos el bienestar físico y mental, cuidar de nuestro cuerpo y mente. Es esencial. Una alimentación equilibrada, ejercicio regular y la gestión del estrés tiene un impacto significativo en nuestra felicidad. Uno más, la aceptación. Aprender a aceptar las circunstancias que no podemos cambiar es un acto de valentía y un camino hacia la paz interior. Bueno, por último, el desarrollo personal. Buscar el crecimiento personal y el aprendizaje constante nos impulsa hacia adelante y nos brinda una sensación de logro y progreso. Ahora vamos a compartir el poder del sonido, el papel de la terapia de sonido. Como terapeuta de sonido, he tenido el privilegio de explorar cómo el sonido puede ser una herramienta efectiva para el bienestar mental y emocional. La terapia de sonido
se basa en la idea de que el sonido y las vibraciones pueden tener un impacto profundo en nuestra mente y por supuesto en nuestro cuerpo. La vibración y la felicidad ha demostrado la ciencia que todo en el universo vibra a una frecuencia específica. Nuestras mentes y cuerpos no son una excepción. Cuando estamos expuestos a sonidos y vibraciones armoniosas, nuestra mente y cuerpo puede entrar en estados de relajación muy profunda. Esto puede aliviar el estrés, la ansiedad y promover un estado de bienestar general. Tenemos la terapia del sonido con la meditación. Una de las formas más efectivas de utilizar la terapia de sonido para alcanzar la felicidad es a través de la meditación. La meditación es una práctica ancestral que ha demostrado tener innumerables beneficios para la mente y para el cuerpo. Al combinar la meditación con la terapia de sonido, podemos crear un espacio interior propicio para el florecimiento de la felicidad. La sonoterapia como herramienta de curación emocional realmente puede ayudarnos a liberar bloqueos emocionales y a sanar heridas internas muy profundas. A medida que exploramos nuestro mundo interior a través de la terapia de sonido, podemos liberar emociones reprimidas que estén ahí acumuladas y experimentar una sensación de alivio y liberación. Ahora, ¿cómo incorporar la terapia de sonido en tu vida diaria? Para aquellos que desean experimentar los beneficios de la terapia de sonido, existen muchas formas de hacerlo. Puedes comenzar incorporando, por ejemplo, música calmante y sonidos relajantes en tu rutina diaria, el cada día. La meditación con los sonidos específicos como cuencos tibetanos, gongs, monocordio o flautas nativas puede ser especialmente efectiva, muy recomendable. La búsqueda de la felicidad es un viaje. Te quiero recordar que la búsqueda de la felicidad es continuo. No hay una fórmula mágica que funcione para todos, pero al comprender los pilares de la felicidad y explorar herramientas como la terapia de sonido, podemos acercarnos más a este estado deseado. Entonces, recuerda que la felicidad no siempre significa la ausencia de desafíos o dificultades. Es un estado que podemos cultivar dentro de nosotros mismos, incluso en medio de las tormentas de la vida. En futuros episodios de este canal continuaremos explorando profundamente con más temas relacionados con la mente, el bienestar y la felicidad. La sonoterapia seguirá siendo una parte integral de nuestras eh, discusiones, y ya que creo que firmemente en su capacidad para ayudarnos a alcanzar estados de equilibrio y mucha alegría. Nuevamente, muchísimas gracias por unirse a mí a este viaje hacia la felicidad y el autoconocimiento. Espero que este episodio haya proporcionado una visión profunda de los secretos de la mente y cómo la terapia de sonido puede ser una herramienta invaluable en la búsqueda de la felicidad.
Entonces, hasta la próxima, amigas, amigos, sigan explorando y cultivando la alegría en sus vidas. Les envío un abrazo grande y fraternal, Ramji.